Guiqlanq-anr ngaer-eu tsawrhaq naeq-aer yatanq puq ngaejawr-aq, ya shaqdoer khawf aqyawf gar javlar-euq mae, arlawq. Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur. Shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv gar yadaq luf-eu, yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu, seryoq hoyar doe yuf luf-eu, yufyar buibanq-anr yuf-awr nae yashaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khawf, yawkawr ma-aer taqler beular-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya luf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae shaq-eu zanq-eu deuq-anr ngaeqghae-euq, murcoeq nmr deuq-anr murcoeq ma deuq-anr ngaeqghae-euq cawba-euq, Yeqsur Kali-euq khanqsaer maqjav-eu zaqkhav deuq-anr ngaeqghae cawba-euq daeqtov naeq-euq, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr khoernav miqtser aryar bymr guiqlanq bif luf-ur. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr zmq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir pyeuf-awq laer tiq ghaq lof-aer aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Ardanqbae sanqbof yawhuiq 40-anr hawma arlawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 9-anr nae dzawgeuf-aer ngaejawr-aq, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi, Sanqpaq Paqlawr-euq hawqjae-anr aqgaf jav uir yawqjawr nav-euq ciqha-eu khoer-aq, Sanqpaq-anr gar mrbanq baqdanae Sanqpaq maeqshi banqler-euq jeq jav baqdanae binyaef-awr nae tawq-anr bidawv taq-euq lafkhoer, tawq lafkhoer jawr-awr nae aqyawf yufmav mav-euq mae arlawr. Yufmav mav-euq khoer, Yorsaev-anr bae janaeq-euq mae arlawr. Aqyawf nae yufmav mav-euq khoer, tawq-anr bae ur-eu myanrlar-awr nae arnan tiqnan keuvlar ngae, aqyawf nae yufmav mav-euq khoer Yorsaev-anr jawrnaeq-euq mae arlawr. Mrbanq baqdanae binyaef-awr tawq-anr bidawv-euq nar, bavlaqtav nae gui nar yamawr-eu mae arlawr. Yawzaq tif-anr nae gui nar yamawr-eu mae arlawr. Yorsaev-anr aqyawf jov jawrnaeq nga laer ngeur nar-aq, aqgaf bawqduq jav-eu mae laer aer-eu mae arlawr. Aqgaf cirni dawqpaeq jav-eu mae laer. Khoerngae aqgaf cirni dawqpaeq-anr bae uqlaf smrlaf jav-eu mae laer, uqlaf smrlaf tsof-eu mae laer, uqlaf khoer smrlaf-anr bae aryaev yaevdov le-awr nae aryaev yaevdov le-euq gar arsiq siqdov le-awr uqpyaq pyaq le-awr, arsiq khoer awqlar-euq mae laer aernaeq-euq mae arlawr. Aqyawf nae yufmav mav-euq arlawr. Sanqpaq Paqlawr nae aqyawf-anr, aqyawf-euq aqgaf jav uir ciqha-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr mrbanq baqdanae nyaef-aer nae tawq-anr dawv taq-euq aryamq lafkhoer Yorsaev nae tanqpuq-awr, aqyawf nae yufmav mav-euq khoer Yorsaev-anr janaeq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, ngaq nae nyaeftaeq-euq Sanqpaq Paqlawr-euq aqgaf jav uir mqmaq ngaq-anr nyaeftaeq-awr nae, aqgaf jav uir khoer, aqgaf arsiq khoer yur-awr nae, nyaefdov-awr nae Sanqpaq Paqlawr-euq mqmaq-anr nyaef-anr nae Sanqpaq Paqlawr-anr bae aqgaf jav uir ciqha nya laer mar-euq mae arlawr. Aqyawf nae yufmav mav-euq khoer arlawr. Khoerlof-aer mar ngae Sanqpaq Paqlawr-euq aqgaf jav uir ciqha-eu khoerghaq-anr Yorsaev aqjox aernaeq aerkhof naeq nga ngeur nar, Yorsaev heulof-aer aernaeq mae, nawq-euq yufmav-aq jeq aqgaf-euq uqlaf smrlaf nar, Aqgaf bawduq-euq uqlaf smrlaf nar smq nan mae laer. Smq nan dzaeq-ir nar, sanqpaq paqlawr nawq-anr sheuqdov-awr nawq-anr ciqhuiq ciqgor-awr nae, nawr sanqpaq paqlawr-euq aqgaf jav-ir parya ciqha-eu gar khoer parya mr khof taef-a laer aernaeq mae. Khoerlof aernaeq ngae, iqnan dzawgeuf-eu aryaer huiqdui dui-eu dawq yawzaq 14 bae anr-eu mae. Aqkaq-euq Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq. Ma-eu Jarlif-anr ngar haw ghaq ma arlawr. Aqkaq Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 14. Aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu dawq heugar anr-eu mae arlawr. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aerkhawf, nawr heugar nae yadov-ir-awr, yawmuiq-aer yadaef yajawr ngae, ngaq-anr maqngaer-aer, ngar khawf heugar nae yadov-ir ni, ngaq-euq garkawv sanqpaq-anr tiqpov jawrnaeq laf lawr laer aernaeq-euq mae arlawr. Yorsaev aqyawf-anr jov-aer naeq nga. Nawr heugar nae yadov-awr nae nuisar za ngae, nawr heugar nae yadov-awr nae guiqlanq za ngae, nawr heugar dov-awr nae laqkhaq caer tavni sanqpaq paqlawr-euq aqgaf jav-ir ciqha ciqha-aer pardaef ngae, ngaq-anr noeqmawr naeqlaf, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf, ngaq-anr jir heugar nae dov-ir ni ngaeqghae naeqlaf cawba naeqlaf laer aernaeq-euq mae arlawr. Ngar nga taq ngeur nar iqbax maqanr gar tawq-anr urluf ma laer, ngar Heqbyaer tsawrhaq ma laer, aqcawq nae nyaef ghae-awr nae aqcawq nae yaeqbawq-aer janr nae heugar Irjirtuv mirkhanq-anr anqdzaq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr par anqdzaq le-euq jir, yaeqbawq saerlu-aer iqbax maqanr gar aqcawq bi daeqlaef-aer nae bi nyaef-aer nae tawq-anr urluf ma laer khoerja naeq-euq mae. Teumirnae nawr heugar nae dov-aer nae ngaeqghae ngaejawr-aq, ngaq-euq garkawv heu jawrnaeq laf laer, sanqpaq paqlawr-anr jawrnaeq laf laer, ngar tawq-anr nae dov-ir nyani ngaeqghae naeqlaf de laer aernaeq-awr, khoerghaq jir-euq laer aer-awr nae tawq-anr smq nan byan-anr nav-aer lof-aer dov-ir-awr, sanqpaq paqlawr-euq aqgaf jav-ir par ciqha khof-ir-euq mae arlawr. Aqyawf sanqpaq paqlawr-euq irkanr, sanqpaq paqlawr-euq maeqshi, sanqpaq paqlawr-euq hawqjae-anr aqgaf jav-ir ciqha khof ciqha-eu khoerghaq tawq-anr nae dov-ir-awr nae sanqpaq paqlawr nae aqyawf-anr gar bifkhof-awr nae aqyawf-anr bae bala arpoeq tiqbyan bif-awr aqyawf-anr gar bifkhof-awr nae yamr nya laer-aq, Yorsaev bae ngaer-euq mae arlawr. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir guiqlanq-anr ngaer nya-eu tsawrhaq naeq-aer tanqpuq ngaejawr-aq, ya shaqdoer khawf javlar mae de. Tsawrhaq khoerghaq Yorsaev-euq garkawv sanqpaq-anr jawrnaeq-eu, Yorsaev-euq garkawv Yorsaev dovle tawq-anr nae dovle ni cawba naeq-eu ngaer-awr nae jawr byov lef-awr, Yorsaev tawq lafkhoer shaqdoer-euq mae. Yawzaq 23 bae hawsher, aqjox boftaq nga laer. Aerkhawf, aqgaf jav-ir janr-eu paw aqyuif geuf-eu khoerghaq Yorsaev-anr maqpar noeqkeuv-aer ngaer-awr jawr-euq mae laer boftaq nga lawr. Manq gar jov-aer taq nga ngeur nar-aq, သို့သော်လည်း ဘုရားတော်သည် ယောသပ်ကို မအောက်မေ့ဘဲ မေ့လျော့၍ နေလေ၏။ Yorsaev-anr ghae byov taq nae ghawqmyanrni jawr ghae-euq mae lawr. Yorsaev tawq lafkhoer ya shaqdoer-euq mae teumirnae. Teumirnae yawmuiq paq-aer aqdui-euq daefzir lafkhoer guiqlanq-anr ngaer-eu tsawrhaq le lor. Yawqha-anr ngaeqghae-euq, yawqha-anr cawba-euq, yawqha-anr daeqtov-euq tsawrhaq-anr ngaer-eu tsawrhaq le lor laer aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-euq. Aryamq khoerjir-awr nae, arkhof arlar ghawqmyanr khawvlar-awr nae, sanqpaq paqlawr yufmav mav-awr nae, sanqpaq paqlawr nae yufmav mav-euq khoer tiqghaq-iq maqaer dov nya-aer pyeuf-ir nae hawr-eu, mirtsaq khoertav povdoe povdoe-awr, Irjirtuv mirkhanq povdoe povdoe-awr, mirkhanq tiqkhanq sar tiqkhanq povdoe povdoe-awr, sanqpaq paqlawr-euq yufmav aerdov nya-eu ngaeqdov nya-eu tiqghaq-iq maqjawr pyeuflar-awr nae hawr-eu, aqgaf jav-ir ciqha-eu paw aqyuif geuf-eu, aqgaf jav-ir janr nae aqgaf jav-ir sanqpaq paqlawr-anr ciqha-eu paw aqyuif geuf-eu khoerghaq Yorsaev-anr khoerngae haw noeqdov ler-euq mae lawr. Gaq-eu nyir deuq-or, Heulof-aer taef-aer arnan ba hawr noeqdov ler-eu daefzir pyeuf nar, tawq-anr ur yaf ghaq ya shaqdaef mae nyir deuq-aq. Tawq-anr ur yaf ghaq ya shaqdaef mae. Iqnan ngar jir ghawqmyani tanqpuq yaf haw-iq garkawv heu, yawqha nae ngaeqghae-euq deuq, yawqha nae cawba-euq deuq, yawqha nae daeqtov-euq deuq, yawqha-anr ghaq maqbif-eu uqtaf, yawqha-anr jadoer jadoer-aer, yawqha-anr lavpyav lavpyav-aer can-eu ghawqmyani jawrluf mae. Heu-aq Sanqpaq Yorsaev nae yadaq-euq gar durler-eu yadaq-eu jeq. Tsawrhaq khoerghaq sanqpaq paqlawr arcaev loflar nae hawr-eu Yorsaev-anr noeqdov ler-euq mae. Aerkhawf, Yorsaev-anr noeqdov ler ngaejawr-aq, tawq-awr bae tiq ghaq ur mae laer nawq-euq yufma teu aerdov nya-eu sanqpaq-awr laer khoerngae hawr aernaeq nae hawr-eu Yorsaev tawq-anr nae buq-ir-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan laer aernya-eu aryaq-anr deuq maqsar noeq kar-euq. Guiqlanq-anr ngae tsawrhaq le lor. Guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq ma lor. Yawqha naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq tsawrhaq naeq-aer sarjax puiq-eu tsawrhaq le lor. Yawqha naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer sarjax zif-eu tsawrhaq ma lor. Guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq ma lor laer, yawqhar yawqha sharnoeq daef daef kar-eu. Yagaq-euq Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.